Tongliya kaham bororok, hamliya bororokni tongmung tei busuk chini dophani bororok mokolni muktwi khibinai. Bisi kwtal laiya sini haino hai lahar patimung Padma Mill hati lai school ganao. Koktwmani bisingtwi saimankha, koyekjon takhuk lama ganao Khowai thanai hinwi naising tongmani. Amoni yagulo bike malkhung speedless speed rwui chalogwi khoroknwi takhukno thutai riui kha. Amoni loge loge takhuk khoroknwi Bishu Debbarma tei Sujiya Debbarmano sak hamnogo bhorti khlaikha. Takhuk khoroknwi belaino serious condition hinwi sakha aroni naikolnairok. Bo chwng aro side o bwchai tongmani. Borok bo thutai chwngno saka tei mal thanga. Di simaliya chwng. Oh, norok khe borok thana bagwi aro bwchai tonglaimani? Oyo. Gari nasing tonglaimani thana gari bagwi? Nasing tonglaimani. Paithak bwswk khamjakna bagwi. Oh. Hwnkhe norok logi o je dukhu mannai bong bumung rok khai tamo wngkha? Sujiya bai, yani Bisu, Bisu. Bong para rok khai? Athai bai. Norok je takswk nukma jora tio, bong tam tamo khoti wngkha ba bomswk bwswk jaga dukhu mankha? Bong ya ni khai Bisu ni khai yathai bekereng baikha, Sujiya ni khai bisima. Mo accident ma bo jaga o wngkha bo? Bordobi no. Tamo bai? Bike bai. Bike. Bongno phai thutai ri phaio na bomtwi? Chang bo bike hain thutai ri phaikha. Nwng borok bong logi tongma na phuru? Ang bini logi. Nini bumung khai tamo kha? Bhupen. Bhupen. Norok jotono kham tamlaio? Oh. Nini para khai? Singrai. Oh.